Tipra Motha tei Patal Konya bodolni bisingo choploklaimani patimungno kitingwi koktwma thumnani panda khlaikha Tipra Motha. Thanai koktisal sarini dam 4 tamo jora Patal Konyani bodol TPF ni kaisa luku kuthum panda tongmani 33 KB kwcham motor stand o coronavirus ni kerong raida maninani bagwi tei phalnok bwskango kuthumyani bagwi baniya khainairokni bwkhaktwi koimung narwkjakmani ta kuthumtun hinwi, phiyaba nukjakha baniya khainai tei TPF ni bisingo kok banglaimani. O ganao tongo Tipra Mothani habano amchaini lukurok patimung tungphlama nugwi aro phai naikhe TPF ni bwkhaktwi ereng ereng Tipra Mothani adononi sakao TPF ni sakao choprobkha hinwi Gandatwisa thanao koksilcha phaikha. A salni patimungno twino Gandatwisa Tipra Mothani kaskho Moiduram Reang koktwma thumnani panda khai swrai swrai khe patimungno kok sawi khwnarikha tei kok kwcharkha walaimung kwrwi joto pal baksa khe tongna bagwi. Tini o chwng baidhota keha press meet thum khe nangkha. Tini bo press meet khe tini o aini tangsongpal, chini district Vice President Sorojoi Tripura, Vice President Block Committee Basudev Chakma, aro tongo aini Secretary Block Committee, 44 Rangabili Block Committee Secretary Pramod Ranjan Tripura, hakhe tre bibhinno chini party songothon tongo. Tini je miya keha je 24 tarik ni je sarwi o keha je gothona 33 KB je wngmani twiwi chwng abono baidhota tini o chwng nukya je press meet chwng khaina nangkha. Tma hinkhe je miya TPF rok je oro meeting khemo, je aro brang saka je Tipra Motha rok bibhinno rokom je brangno ottachar khe o, ma khe o, aboni khe je kok samano. Tini o je brang aboni khe je samo, abono chwng je chini Gandacherra 44 Rangabili ni je block committee ni je chini chwng abono chajak ya wngkha. Tma hinkhe je brang je oro miya je meeting khlaio je abo bazar committee ni je borok bai je brang kisa brang bejal laikha, chwng joto kisu chwng inquiry khe chwng naikha, sungwi naikha, kuno aro chini party Tipra Motha kuno aro involve kwrwi. Aro bai je TPF ni je jara je leader khe tongnai rokno chwng kabum chuo. Je abo din khe je bibhinno bhabe khe je kok samo ba aro je tabo chwng Tipra Motha je tabo chwng thangsa 19 dopha je thangsa wng tongmani bisingo ba aro kuno chwngno jati chwngno divide khainai ta wngtho. Chwng TPF rokno bo chwng hinya je brang bo chwng bad khe phaidi chwng thangsa ni bisingo chwng ek loge chwng movement khailaina. Kuno aro je Tipra Motha rok je raja ni thangsa thangsa hiye nijra nijra je bulaimi hiye bumi tumi je samo. Kuno abo chini Tipra Motha chini tini jao je Gandacherra elaka o je sungwi naidi, chwng proof phunukmaio je Gandacherra je Tipra Motha je ADC chwng khomota maimani bisingo. Tini oro Wainsa, chini Tipra, Jamatia, Chakma, kuno ekheno moha bejal kwrwi. Tini o je chini Gandacherra chwng taphano kaham kheno tongo. Kuno rajniti no ba kuno keha bai bo chwng chini Tipra Motha wnglaiya. Chini je ideology, je chini Tipra Motha ni je keha ideology, je chini Bubagra ni je ideology, chwng abono chwng mani chwng chole tongo. Chwng keha tre keha ni party no ba tre keha byaktigoto bhabe chwng keha no attack khe thangya. Are bo ye